Ase amarieta nkorokwa Richard Kebaso, inche Nairobi iga ngokora egasi. Egento togokwanera amang'ana ya ebudget gose egento toganetie korwa ase ofisi ya eserekari totaete koigwa obogima bwa abananchi boiranire anse. Anapunguza maisha, apunguze pia gharama ya vitu ndio wakenya waweze kujikimu hii maisha juu maisha inaendelea kuwa ngumu kila siku kila siku, bei ya bidhaa kupanda. Hivyo tu, ni hayo tu niko nayo. Mi natarajia leo vitu itarudi chini, kila kitu tu itasomwa irudi chini. Ase amarieta ngoroku Melen, aa noo ngotoka ase ekebago kiane. Koreng'ana ne ebudget ya rero, gosaba kwane nkori ng'a obogima bwakong'ire pa. Bare gotokeria amagori y'ebinto, mono eschool fee, na ebinto binde ebinge. Kende nkeiyo bono iga tosemereti ng'a otabogeti oche origie na origie teri goisana. Budget ya rero bakoyesoma, bainyore amang'ana buna esukuru, ebinto bia nyomba, chisukari, para, etransport, amafuta, amafuta gakete, obogima ebore buya. Okwo nakwo okogania kwane ndasabe ase rituko ria rero. Ase amarieta nkoroku James Okari, ng'a ebudget egosomwa ase ense yaito ya Kenya rero, ntomanyete eserekari neri eri, na eserekari yabeire egotong'aina ebinto ebinge. Bono tofauti ende teiyo, na emiaka eye omorai Ruto agendererete kogamba, bado obogima mbori bori.